Kedamtang Phre niphai 13 arni pen Diphu Manja KSS Zone atum patirpi ponsi Taralangso Karbi People's Hall along Havar Riso Nimso Rong Aje katalon chengpon tanglo. Lapen Borjan Havar Amei ahin pen tame ZKYF nini kepleng arni kaprek kaprek lun barim, kan barim lapen ason ason kapathu kachepate padopon. Aningkanvang ason athak pining lethot ta Havar Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Diphu Manja KSS Zone atum tame chesik chedang tang-et pen kedamtang Phre niphai 13 arni pen pangcheng ponlo. Diphu Manja KSS Zone amaiphu Dilip Singh Terang pen lama ingthur ponsi karlitang atum aphan aban aron pen akimi aron ateng pen chikimo asai dengpon pen prekjam asai kedeng pangcheng ponlo. Phong 29 apharman Diphu Manja KSS Zone Havar Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along COVID-19 avur ajok terang 14 ansi chetong pon thekchotlo. Lapen aterang tin pen bang 20 ansi phapon chotlo pusi Diphu Manja KSS Zone amaiphu Dilip Singh Terang pen pherangke atum athengno pangdakpon. Ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nelitum KSS Diphu Manja Zone ahin pen kapatirpi pon. Non nelitum adap adap baji 9, porphai 9 pen akaprek kaprek ajai mek chengpon-ik bomlo. Labangso ajai mek along nelitum Diphu Manja Havar Amei along pining abang terang 14 ansi chetongchot. Athema la pirthe adang along corona avur, rat avur ajoine pen ko-an ma kachetong nangji lapu-an abang chetong-un-edetlo. Lapen nangkachetongdun an atum seme nelitum la corona protocol ateng pen nelitum terang isi along bang 20 lasonsi hangpon chotlo. Lapen Lason athaksi halapu Dillai Pathu Aklam along Borjan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon nini kechok arni adap terang atum pen rong ketong lapen lama ingthur pondet aphi chikimo angdeng lake Hidipi Zonal Committee kesengcheng ahut amaiphu Mongol Singh Kathar pensi japon dinlo. Laso aphi Mosira Kehir, Tuva E alun, chesik sepin pen lamthe kejai, Hanri Bong alun, lun sampung, bathili ke-ap lapen kaprek kaprek kachepate angdeng padoponlo. Lason athaksi bangso katalon along pachetongdun pen Borjan Youth Forum atum arjan kihi kachepate ajai mek biponlo. Bangso arjan kihi kachepate along kehai atum aphan nong-e setame pachirponlo. Diphu pen Longsodar Ingti lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.